Apo agtalekak kadagiti karim ken sasaom. Ta si bibiyag natadtadem ken napudno. Amen and amen. Kari ti Diyos nga makastrek tayo, makipagilana kenkuana. Agbuteng tayo ngarud tapno, awan masarakan kada kayo adi. Makastrek iti dayta apan naginana. Tanangeg tayo metti na imbag adda magakas kadakwada wen nangeg dati mensaheng awan imbag nga inted na kadakwada agsipud tadi danang matiti nangegda datayo ngarud amamati sumrek iti panaginanangan ay kari nupay kastada dagiti mapalubos nga sumrek no ipangag mo tinaindaklan na timek ikagumaan tayo ti makadeng ti dayta apanaginana. Si bibiyag ken nasamay ti sao ti Dios. Si bibiyag ken nasamay ti sao ti Dios. Natatadem ngem ti uray anya nga kampilan ukumen na dagiti tarigagay ken panunot ti tao. Salimit mitan tayo asititip ker di pamati tayo adaan tayo tinaindaklan na kangatuan apadi ni Jesus nga anak ti Diyos. Salimit mitan tayo asititip ker di pamati tayo adaan tayo tinaindaklan akangatuan apadi ni Jesus nga anak ti Diyos.
anak ti Diyos.